Tangsalni sanja jorao Salgra Tripura Hangkor Dharmanagar Salthang Chandrapur amchaini simi heroin ni logeo phekjaknai manwini baniya khlainaino romkha Dharmanagar thanani police rok. Romjaknai siklani mung wngkha Khokon Namasudra, bini nok Dharmanagarni Salthang Chandrapur amchaio. Sai mankha kwdwkma sal romwi a amchaio phekjaknai manwini baniya khlaiwi tongmani Khokon Namasudra. Abo hai koktwma manwino police bono phekjaknai manwi bai romkha. Aboni ulo bono swngmung khlaiwi a amchaini simi teibo phekjaknai manwi mankha police rok. O patimungno twiwi police super Bonopoto Chakraborty sakhlaikha, romjaknaini thani o 50 gram heroin mankha hwnwi. Aboni loge o phekjaknai manwini baniya khlainani phaisingo NDPS dara o kaisa dorbar yago twiwi cherwi naikolwi tongkha police rok. Kwrak salo bono Dharmanagar hangkorni daira adaloto tisajaknai hwnwi sakhlaijakha police rokni bwkhaktwi. পশ্চিম চন্দ্রপুর থেকে খোকন নমঃশূদ্র, যার বয়স 35, তাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছিল। তো ইনিশিয়ালি তাকে 15 এই ব্রাউন সুগারের ফুটা, পরবর্তীকালে ইন্টারোগেশন করে তার পাশে আরও 50 পাওয়া গেছে, সুগার পাওয়া গেছে। থানাতে একটা এফআইআর হয়েছে, এনডিপিএস-এ ইনভেস্টিগেশন চলছে। Bureau Report, Kokkhorang.